हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Kessú Mog Bormar gulam boinné de dekí. Kessú Mogor gulam, kessú Bormar gulam. Híyatte ekká gorí aré aró age giyé en hoódde óile Kiristanor gulam. E din ibá no foijjé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí de Rohingya bái bála asó bóli. Social media ma mat hama félaileyo, hom se hom, fúnitto Rohingyar group or mazé bái ende raikké hísabe ek dana fúna no zane fatol futol, hé hísabe kessú hotá fúnir hísabe kessú hotá juab diya forer. E Rohingyar bútore hodún zin foraleká kualara, hó honnúa ekká gorí dahái dase. Rohingya maa bafe zin fuaindóre fanná foráiye, zeddúr foráiye eriya, zeddúr foráiye fanná hín loiyaré kessú Mog Bormar gulam boinné de dekí. Kessú Mogor gulam, kessú Bormar gulam. Híyatte ekká gorí aré aró age giyé en hoódde óile Kiristanor gulam. E dini fanná foijjé de hér bútore yó duniyabi hotá bad do na, dini fanná foijjé de hér bútore yó social media mazé ekká dana hál hálot dahá zadde. Baár decor mazé kessú madarasa dóri, ya kessú cék dóri, héndilla gorí aré gulami zindigir mazé zindigi haçai félaibolla, fuain aindóre gulamir mazé fit gorai dibolla, héndilla fanná foijjé de dahá zadde na. Duniyabir hotá bad do, dini fanná foijjé de hér uddá héndilla lof fa za. Ehón aiyé de Rohingyar zin, baár decor mazé fanná ola kuala yare Rohingyar hók zane kualar, buzé kualar. Age taré tattú sina forannan dorhar beci. Zaré te sine de híba óiye de kessú na kessú akolmon ola manúic. Akolmon ola manúic óiye de zaré te sinom. Tor maa bafe duk gorí fanná foráiye. Fanná hín loiyaré tui decor azadilla, koumor hókolla ki gorí faijjós, ki goijjós? Tui dec cúri diyé dáis goi. Dái baade tui arekkán decor mazé citizen loiyaré settle óibolla báfa sinta tasodde. Ze honó uggúa foraleká ola hásti talac goró, hére 100 mazé 99% ói faiba de, híte baár decor mazé kuttar zindigi kobul goríbolla, baár decor mazé híte settle ói zaibolla, hítar fuain aindóre oinno decor citizen loi dibolla, oinno koumor fúañre miyai di felibolla, héndilla ekká de plan program tarar. Te ehón aiyé de dini fanná foijjé hoódde. Hér bútore bekkún no, bec bák no, eriya kessú, kessú asé. Híte ar decor mazé ekkán madarasa dóri, ekkán mosjid dóri, ya híte kessú fanná tanná foráiye, ya híte híyan ma zane ya kuala bolla buli hoó. Te híte hé dhahotte settle ói zaibolla buli hoó, híte gulami zindigi háñcor taimor tole híte tái zaibolla hítar plan program endilla. Ehón Rohingyar bútore asóle, lamba thaim Mog Bormar zulumor mazé foraleká dur boni no fare, zeddúr hár koume bone eriya, héddur boni no fare sa. Te ehón ze tarattú dec lager, ze tarattú hók lager, ze tarattú góror zorurot óiye, ze tarattún ar ekzonor háñcot táibolla mone no hoór, hítara ze hálotor mazé Arkanor zobinottún, bidecor mazé aiccé ba ya Arkanor zobinor mazé asé, ya bidecot aigiyói, hítara decor hókor talac gorér. Baár decor mazé ziín kutta zindigiré apnai félaiye, híte abar uitattóre zane ya kualar en hoódde óile hítara begairot ar asé né honó? Ze tará gór hára félaiyaré arekbar afsús goríyaré góror talacor mazé mehénnot gorér, awaz tuillé. Ze hítararé uite hítarar ottí zane ya kualai, ze kutta zindigiré kobul gorí félaiye, ze ar uggúa koum loi miyai zaibolla sar, ze fanná bafmaye foráiye de, Rohingyar bafmaye, maa bafe duk mehénnot gorí fanná foráiye de, hítare gulami goríbolla híte héddur. Na híte maa bafor hók talac gorér, na híte egana guccír hók talac gorér, na híte koumor hók talac gorér. Taré te foijjonto sini no fari aré híte oinno koumor gulamor mazé fit ói giyói, ze tará azadilla mehénnot gorér, hítarattú aró uite zane ya kualar. Iyattú aró bekkúle ar asé? No táibo to. Te ótolla zane ya kualor de age toré tui, zibá foraleká ola kualor, tui cíkkata kualor, activist kualor, leader kualaite sor. Age toré tui sin. Tor zindigir ziyán ekkán tor fuain zindigilla tui báiffos de ki? Tor zindigilla tui báfos de ki? Toré tui zodi sini nofaror héen hoódde óile, tui zodi ar uggúa koum loiyaré mis ói zaibolla buli hoiyaré mehénnot goror, tui arekkán decór mazé settle ói tái zaibolla mehénnot goror héen hoódde óile, tui tolla tui ham gorí nofarodde zaga mazé tui tolla ham gorí faribi né? Nofaribi to. Tor báfa óilde gulamir báfa, uitar báfa óilde azadir báfa. Toi tui azadir báfa báfedde hítalla zodi tui hítattú zaniya kuwalor héen hoódde óile tottú bekkol hone táibo né? Notáibo to. Hér bútore kissú dini fanna foijjé de, hér bútore hodún manúic asé de yá decór mazé. Toi hítara zaniya kuwalor mogor híte, hítar hakikotor mazé híte kayem nái. Híte tar fuain endilla gulami zagar mazé, háñcor mazé, taimmor tole eriyaré zaibolla. Na keén óibo de taimmor tole eri zaile fuain endilla zindigi ki óibo de, híte híyan báfi nofarer, híte zaniya kuwalor. Toi ótolla hoitó saidde, azazi talac goredde hítar hé duror mazé honó tui foóñsi nofaros. Toi tui hítare cíkka dibolla hondilla báfor? Tui hítare dahái dibolla hondilla báfor? Tottú báf híyan asé né age, tor báf tottú asé né híyan sa tui. Híyan nái to. Toi zaniya bicí hom kuwalaile behétor óibo. Ze tarattú gór lagir ítara góror talacot. Tui háñcor taimmor tole táki giyós goi, tui taimmor báfa báfi faribi de. Tui honó góror báfa báfi nofaribi. Tui tor ma bafe hon nofarai de hériyo tui taimmor tole nozor loiyaré foijjós de. Zindigi ziyán tui moumikká boçáiyos kodom, tui taimmor tolor diyan loiyaré tui moumikká kodom boçáiyos. Uite góror diyanot mehénnot gorér. Uite loi tuli gom gorí bec kom. Ze azazi talac gorér, ze gór talac gorér, híte loi tuli aró gom gorí bec kom, tor ma bafor mehénnot uddá zaya goijjós. Noóile tui dahá, tor faralla tui ki goijjós? Tor zobinolla tui ki goijjós? Kessú goijjós né? Gorí nofaros. Tui eéñte social mediar mazé ya viral óibolla buli hoiyaré koumor ham, koumor ham héen hoór. Mogor tor ham tui ki gorá foré de yían tui sini nofaros. Tor moksod óiye de tui arekzonor fúañti settle ói tái zaibolla. Toi toré tui zodi arekzonor fúañre kutar zindigi kobul goijjós héen hoódde óile tui arekzonolla azadi zindigi lla báfi faribi né? Nofaribi to. Kiyólla hane gane to zaniya kuwalor. Na dini fanna foijjé de hér bútore zaniya kuwalor héen hoódde óile age tor zobinor mazé tui Islamolla, Islam kayem óibolla, Islam kayem goríbolla, mosjid madrasa bon óiye de híin abar kúlibolla. Yá tui híyanor mazé hók hoóde híyan loi keéngorí sola foré, hókolla ki mehénnot gorá foré de tui yían dahái di nofarodde beça. Tui baár decór mazé héto boro boro, boro boro giya lekcar dile ham óibo né? Noóibo to. Engela goró. Hudutor bútore táko, dairar bútore táko. Dairar bútore táko, en hoódde óile arekzonottú dhekka mara noforé eri. Uzu gorí añço na, enkiya goró.